Mukche hi khum khana sim gule hen, khum khana tile a formula pa na. Chi a formula pa hi hephot leu hen chutile halakha pang jil hung bailam intin. Tun khatvei a ijil ho, ahi curry ho chu, a category ho sisi. Chula a chu mukche mikhamat na. Mukche mikhamat, Khisaron kis kiti ho. Mukche mikhamat gufo, kli shemelachto le'isur, kli shemelachto leheter. Nahet nalai uva ti chu. Hiche mukche ho chu. Mukche ho lah a chu, kli shemelachto le'isur iti ho chu ipi ipi ho chu ham tile, ama natoh mong mong chu Sabbath nia man phal lou ho. Ama toh mong mong pa itohsah ding ahile Sabbath nia phal lou ho chu. Example a sehcha chu, ama natoh mong mong hi thil khet ahilou le, thihkil khet lutna hi ahi chu. Thihkil khetna kimang ahi chu. Thihkil khetna kimang chu insahna hi jing ahi chu. Insahna kiti chu av malakha, 39 malachot ho chu. Sabbath nia phal lou ho chu ipi ham tile, insahna toh kijopmat jouse chu phal lou ahi chu. Hiche chu av malakha kiti in tin, insahna toh kisai ahi jeh a chu, ama natoh mong mong pa chu Sabbath nia bolsah ding ahile chun phal lou ahi chu. Chuti ahile, ahivanga chu kli shemelachto le'isur pa hi, ama hilouna a kimang thei kit ahi chu. Khatvei a isei u, ama hilouna man thei chu ipi ham tile, ipi ham, khaga, na, khaga ho khet kitna dinga chu. Ama hilouna ana man jongle, asetna um dih lou ahi chu, ama se dih lou ahi chu. Ama kikhel lamdang dih lou ahi chu. Hiche chu kli shemelachto le'isur kiti a. Kli shemelachto leheter chu hile, Sabbath nia man phal mong mong ho chu. Na, manchah chu hithou jongle, Sabbath nia man thei ho. Example a spoon kiti ho, plate kiti ho, chair, table kiti ho. Hiche chu kli shemelachto leheter hiuvin tin. Mekhamat gufo, mukche mekhamat gufo pa chu hile, atahsa pumpia mukche hi jing. Atahsa pumpia mihem in Sabbath nia phatchomna umlou. Sum pum, sum jong Sabbath nia phatchomna umlou ahi chu. Thil chohna hina chu jongle, ama hi sum chu Sabbath nia phatchomna umlou, manchah jong hi kit lou nalai, neh thei jong hilou. Sum, ahilou le sung kiti ho, ahilou le molbong kiti ho na. Hichu apanna umlou ahi chu. Hichu mekhamat gufo kiti in tin, ale mukche mekhamat khisaron kis pa hile monetary loss ahi chu. Ama hina a ana man kit le asur hi. Ahilouna a ana man kit le la setlo thei kit ding. Asetlo ahile sum tamtah naliu lo ding ahi chu. Kli shemelachto leheter toh, le'isur toh kikhitna chu ipi ham tile, kli shemelachto le'isur pa chu ahilouna a ana man jongle khohlou ahi chu. Se dih lou. Mekhamat khisaron kis pa hi ahile, ahina a man le la asur, ahilouna a iman jongle la setlo thei kit ho chu. Hicheng li chu lhehkhen utin. Hicheng li lah a chu, koi hi strict pen a, koi hi strict lou pen ham ti pa chu. Ahung kigol lhuh dan a hi, kli shemelachto leheter pa hi strict lou pen. Masa pen. Kli shemelachto leheter pa hi tun. Ama hi, ama protection. In maiya um ahi chu. In maiya umna a kona chu, aman ding nakichat jeh a nagala alut thei. An nehna ding khel khel hi hi jongle. Spoon ho, plate ho chu na. Hichu chu nangin, an nehna ding kala lut um e ti hi hi jongle chun, aman ding nakichat jeh mei mei a nagala alut thei chu. Ajeh chu ipi ham, ama natoh mong mong chu Sabbath nia phal ho ahi jeh a. Ti chu strict louna. Hichi ding ama protection dinga jong la lut thei. Nisan aha kho val, la gu aha thu val ti ho na. Hichu jeh a jong chu la lut thei. Kli shemelachto le'isur pa chu hile, ama protection a la lut thei lou ahi chu. Mang khante, ahilou le, gu a kho kho jing jeh a chu in jong le se khante ti, kichat jeh a nala lut ding pa chu asur ahi chu. Kli shemelachto le'isur chu. Ipi ati le nala lut thei ham. Lechorek makom, lechorek gufo a bou nala lut thei chu. Lechorek makom toh, lechorek gufo kitina a bou nala lut thei. Nangaichat na, nangman nangaichat na. Sabbath nia namanchah theina ding thil khat a, naman ding ahile nala lut thei. Lechorek makom chu ipi ham tile, table a na um. Table nangaichat, ahilou le chair a na um. Chapang hon nakoi kha u. Hichu chu amun nangaichat ahi chu. Chorek makom ahi chu. Amun nangaichat ahi tah jeh a chu nala doh thei ahi chu. Chu hi ama kli shemelachto leheter sanga ama hi themkhat hung strict jep. Hung strict jep in tin ipi ipi ti la doh thei ham, a formula um in tin a formula ho chu lechorek makom, Le Chorek Gufo, na. Chukit jongle, hiche mukche ho jouse hi jihdoh leu hen. Thiltum le Chorek Gufo. Tiltul. Min. Min Hatsat. Tiltul. Kilakher Yad. Tiltul. Ba. Gufo. Hiche formula hin tin. Hicho cheng hi. Tun, Kli Shemelachto Le'issur chu, polanga um ta chu. Polama um ahile, polama um chu, ipi jeh a nalah lut nom ham tile, aman din akichat jeh a. Na, aman din adeilou jeh, aset din adeilou jeh ahi jeh a chu, a formula lah jaolou ahi chu ti chu. Formula lah jaolou ahi jeh a chu, lah lut theilou hi jeng ahi chu. Lah lut theilou. Ale, a formula lah a jao ho lah a hi, ahung jao kha le ipi ham. Lechorek Makom iti pau hi. Lechorek Makom chu, chulai table hi kangaichat na hi Sabbath nia. Table kangaichatna muna chu ana um kha ahile. Kli Shemelachto Le'issur iti ho chu na. Hiche ho chu table chunga ahilou le chair chung ho vel a ana um kha ahile, Lechorek Makom ahi jeh a chu kalahdoh thei chu. Kalahdoh a, manchah koina a gakoi thei ta chu. Hiche chu alah ding dan jong chu um intin, Kli Shemelachto Le'issur pa hi, Lechorek Makom toh, Lechorek Gufo a um ahile, alamdang a bol ngailou. Alamdang ngailou, kiu chong kiti ho chu ngailou. Khut a nalah ding. Hitia khut a nalah a nakoidoh ding. Hiche chu Kli Shemelachto Le'issur. Abana pa athumna a chu. Mukche Mechamat Gufo. Mukche Mechamat Gufo pa hi ahile themkhat hung strict jep kit. Kli Shemelachto Le'issur iti pau sanga hung strict jep kit intin. Ama pa hi ahile manchah jong hilou, neh thei jong hilou, ahi jeh a chu ipi ngai am, iti ahile, Lechorek Makom toh, Lechorek Gufo ahi theilou ahi chu ama hi. Amun nangaichatna muna na um ta chu sum chu. Na, amun nangaichatna muna um mana chu, nalahdoh jing theilou ahi chu. Nalahdoh jing theilou ahi jeh a chu ipi formula naman ding ham. Iti ahile Kilakher Yad hi naman ding ahi chu. A formula chu. Kilakher Yad formula naman ding. Sum pum tua Kli Shemelachto Le'issur pa chu hile, table chung ho vel a na um le, amun nangaichat ahi jeh a, nakhut a nalahdoh a nakoidoh ding. Sum ahile vang chu ama hi Mukche Mechamat Gufo category a um ahi jeh a chu, Mukche Mechamat category a um jouse hi a halakha hung strict jep intin, hiche ho chu table chung vel a na um ahile, khut namanchah thei talou, kiu bou a na thei tai chu. Kiu a bou hithei. Kiu a chu nathai lhah ding. Kilakher Yad chu ipi pi chu Kilakher Yad ham tile ihu jong hi Kilakher Yad hi chu. Sum pum hilou a, sum note bang chu table chunga na um a le, namut lhah le hichai chu. Khut naman theilou ahi chu, hiche ahi. Mukche Mechamat Gufo pa hi khut naman theilou, Kilakher Yad ahi teitei ngai. Nakiu lhah, nakiu a nanot lhah ding. Chuteng le tula um teng le ipi ham abana naman ding chu. Tiltul Min Hachat pa naman kit ding ahi chu. Tiltul chu ihet u chu la na. Choile pa chu. Sabbath nia thil choile pa hi tiltul kiti ahi chu. Eruv umna sunga, Eruv umna sunga thil choi thei ho, thil kachoi chu tiltul kiti ahi chu. Tiltul lah a chu phallou ho chu ipi kiti ham tile mukche ho chu phallou ahi chu. Hiche chu tiltul. Tiltul Min Hachat pa kabol ding. Tiltul Min Hachat pa chu ipi ti bol ding ham tile nakenga nathai lut ding ta ti nei chu. Touna noi lah vel a. Ale, Mukche Mechamat Chisaron Kis pa hi ahile formula umlou ahi chu. Ama hi formula neilou. Lahdoh ji umlou hi. Gufo bou hithei. Gufo a chu nabol ding ahile, aset louna ding nangaito ngai ahi chu. Hiche halakha mong mong hin ahile, halakha Shulchan Aruch a chu. Shulchan Aruch dihtah pa. Siman Shin Chet Saif Aleph na a chu. Hakol mitaltelim chutz michisaron kis. Thil dang jouse hi achoiloh ji um, akhindoh ji um. Ahivang chisaron kis hi aumpoi ti chu. Akhindoh ji umlou hi. Chisaron kis chu. Manchah thei jong hilou. Ahi khat jong le la sitlo thei kit. Na. Chu ho jeh a chu ama protection ngen tin hi chu. Ama ven ding ngen tabang hita chu. Chia chu phal lou hi jeng chu ama pa hi. Tua isei ho sese chu. Hichu a kona chu jildoh thei chu ipi ham tile tun question nan bol le veng. Tefillin khu ipi hiche category li isei ho lah a chu hoilai pen chu hidem? Kli shemelachto leisur, kli shemelachto leheter, mukche mechamat gufo, mukche mechamat chisaron kis li ho na. Hiche a main li hi uvin te. A main li ho lah a tefillin hi hoilai pen a jao dem? Ipi na ginmo a sim? Ni chorek makom chule, a formula bou chule. A category ho chu, isei ho chu. Category li isei lah uva, kli shemelachto leisur, kli shemelachto leheter, mukche mechamat gufo, mukche mechamat chisaron kis, iti u chu na. Hiche lai lah a chu tefillin chu hoilai category pen a um dem ti chu na khol ngai chu. Tua a formula ho isei tau, a category isei tau va ahile, tun na lhu na manchah diu ta chu. Na manchah ding in tin, tefillin chu ipi category a um am? Hiche lai category a chu um le, hiche category chu hitabang hi halakha anei in. Chuti ahile Shabbat ni le hitabang machav bang chu in tu khat ale chun, ipi tin na tol le tam te chu. A category pa na vet ding e chu. A category pa ipi category a um am tefillin chu itile kli shemelachto leisur a um e chu. Manchah hi e chu, mitzvah bolna hi e chu. Manchah tina hi e chu, mitzvah bolna hi ta jeh a chu, kli shemelachto leisur chu ipi ti vang. Manchah hi, ahivang ama manchah mong mong Shabbat nia phal lou ho tin hi chu. Tefillin chu Shabbat nia phal lou hi chu. Ama hi jat hina ni nei chu. Hina ni in tin chisaron kis jong hi chu. Chukit jongle mukche e, kli shemelachto leisur a jong hi kit nei chu. Kli shemelachto leisur a chu hita le a category chu kli shemelachto leisur a hita ahile a halakha chu ipi ham? Tun, Shabbat nia chu table na ngaichat be chu. Na common room a table chu neo in tin, Seudah Shlishit a hi mi na kou be chu. Mi na kou be chu table hung kivat ta. Table hung kivat ta jeh a chu table na ngaichat be, table khat chu na room langa um e chu. Ahivang na room langa table chunga chu tefillin um e chu. Ipi na lo ding ta? Hilou, kli shemelachto leisur, a formula isei pa chu, ngai le chun. Lo, kilakher yad ngai lou. Kilakher yad chu mukche mechamat gufo bou chu kilakher yad ngai chu. Kli shemelachto leisur chu ama protection dinga bou koidoh phal lou ahi tiu chu. Ama protection hita lou le, tiltul le chorek makom hi chu. Amun na ngaichat hi chu, table na ngaichat ahi ta jeh a chu, mukche pa hi tefillin chu ipi na lo ding ham? Ladoh ding hi jing, na khut a na ladoh na koidoh ding hi. Ajeh chu ipi category a um iti o. Kli shemelachto leisur category a um ahi chu. Kli shemelachto leisur category a um ho chu, le chorek makom toh, le chorek gufo ahi teng le, ladoh thei hi jing. Khut a ladoh ding, kilakher yad ho ngai lou. Mukche mechamat gufo category sunga um ho bou chu, kilakher yad ngai chu. Tun, mukche mechamat gufo chu, purse na. Na purse chu table chunga na um ta, table na ngaichat toh isei bang bang uva chu. Room a na gache le table chunga chu purse um ta. Purse um in tin, ale a table na ngaichat, le chorek makom a hi thei lou itiu chu na. Amun na ngaichat man man a chu, chu na ladoh thei lou itiu chu. Le chorek gufo a jong hi thei kit lou e chu purse chu, le chorek gufo hi thei lou e chu. Tahsa na ngaichat lou e chu. Ale ipi na lo ding ta tua chu? Formula ho. Hoi chu pen na manchah ding formula chu. Kilakher yad. Kilakher yad pa na man ding e chu. Kilakher yad chu itobang bang chu kilakher yad ham, langkhat kit na jong tile, a table hi lang hi na dop kang ahile, ama le ama kitol tha ong chu kilakher yad hi chu. Akikhetna chu ihet u chu na le. Akikhetna chu Kli Shemelach to le Issur ho chu khut a ladoh jeng thei, amun ingaichat le. Mukche Mechamat Gufo ho chu khut a ladoh jeng thei lou, kiu bou, kilah kheriyat bou hithei. Ajeh chu ipi o, Kli Shemelach to le Heter strict lou pen, Kli Shemelach to le Issur hung strict jep. Ama sanga Mukche Mechamat Gufo strict cheh kit. A strict chu Mechamat Chisaron Kis pa chu hung hi chu. Ama vang hi formula neilou tabang hi chu. Atoldoh ji, a ipi ji um talou jing hi chu. Chua chu, hiche a formula pa toh, tun melchih gu leu chun. Kli Shemelach to le Issur ho chu, ama protection a bou kalah lut thei lou. Letzorech Makom toh, Letzorech Gufo dinga vang, kachoi le thei, kakoidoh thei. Ti pa chu, a halakha hin tin. Mukche Mechamat Gufo pa hi ahile, kangaichatna muna ana um jongle, kalahdoh thei lou. Kalahdoh dinga ahi jongle, kakhut mangcha lou a, kakiu a bou, kasot lhah thei. Ti pa chu a halakha. Tichu nahet ta ahile, halakha pa chu bailam ding ahi ta chu. Halakha in jil ding le. Jil, hiche a formula pa hi nathip pou a, nahet thim pou ahile, halakha jil hih jongle chu thil namu pou pou le nageldoh ding ta chu. Thil khat namu jongle chu hi, hiche category a um didol ahin, itobang ham chu hi ama hi. Manchah hi chu, manchah ham, manchah hilou ham ti ho bang chu na. Nan mu teng le table chu abang um teng le Sabbath nia chu. Ipi nalo ding ham. Hiche bang chu category pa nan geldoh ding ahi chu. Hiche category a chu um ahin. Hiche category a um chu hile hitobanga choi thei ahi. Nakoidoh le kichai chu. Tua Mukche isei ho hi. Khatvei a chu hilai tai pha u chu. Mark nabol uva. Agol na. Lai ni che pa chu, hiche ho chu la tai Siman Chet, Shin Chet. Shin Chet. Seif Aleph. Ai pat dan a, ka mark dan a. Chi bol tau lou, som chan ijil talou. Yud. Yud Aleph. מותר להישען על מכונית בשבת, אך ייזהר שלא יפעיל את מערכת האזעקה na. Hiam. Klalim bou nalai la na hi jelo hi. Ichoi u talou a chi. Ichoi, ichoi va. Chaf Aleph talou ta. Yud Tet, Yud Tet chan ichoi, ichoi va tua Chaf Aleph pan ding va. Tua Yud Tet Chaf chan hi a general rules pa chu ahi na. קליפות שיש עליהם מלח. Thei ho ahilou le ipi ho ham chu chi a kidi na, chi al ho. Ahi, ahile ti chu. המקל לטלטל ביד שיש לו על מה שיסמוך. Poskim abang khat loi in aphal ahi jeh a chu tiltul bol thei ahi ti chu. אם הציפורים או אינם אוכלים אותם. Vacha ten jong adu nalai ding. Vacha ten jong adu nalai ding ahile, tiltul mukche hi nailou ahi chu. Thei ho chu mukche ahi ti chu. Ahivanga chu itobang hi teng le mukche hilou ham tile, aho pa ho chi a kinui na. Chi kilui na. Sunflower ho tobang ho. Sunflower bang khat loi ho chi kinu lou um ahi chu. Fresh thet um ahi chu. Hitobang a fresh thet ho vang chu mukche ahi chu aho chu. Aneh ding pam lou teng le. Tua hi sunflower ho naneh ta chu. Naneh in tin aho pa napai ahi chu. Napai chu na hiche aho pa chu chi mat lou ahi chu. Chi amat lou la, chi amat talou. Aneh ding pang naneh chai ta ahi jeh a chu ama hi mukche ta ahi chu. Tiltul kibol thei lou. Ahivang tua isei pau hi ahile, tiltul nabol thei ipi jeh ham tile, chi amat jeh a chu. Chi mat ho. Vacha ten jong aneh nalai thei ding ahile chun, mukche hi nailou ti ahi chu. ובפרט אם נעשה הדבר כגרף של ראי. Langkhat kit na chu. Kidah um ahi a jongle, ladoh thei kit ahi chu. שמותר לטלטל הקליפות ולסלקם מלפניו בלי שום פקפוק. Pai ding ahi jeng. Choidoh a paidoh ding ahi jeng. Imacha gin ding umlou. Lung op kaina ding umlou. סימן ש"ח, סעיף א', מוקצה מחמת חסרון כיס. Tua hin pha diu ta, strict pen a ipat diu. מוקצה מחמת חסרון כיס הוא כל דבר שמקפידים שלא להשתמש בו כל שימוש אחר מחשש שמא יקלקלו או יתלכלך וכדומה. מחמת חסרון כיס kiti hi itobang bang ho chu ham tile, aneipa in a-it. Aneipa in a-it, a-it, chukit jongle aset ding jong adeilou. Thil danga aman kha, thil danga naman kha le set lo thei, ahiloule net lo thei. Na. Example a bang chu thil bang najuh ta chu. Nang chu thil juh nei chu, dukan nei nei chu. Na thil juh chu nen tale koiman alah lou ding ahi chu. Example a lekha ho bang chu. Lekha bang chu thil danga ipi ipi ham aga mang tale chun, anet lo teng le min achoh lou ding ahi chu. Ahivanga tun ve leu chun, מחמת חסרון כיס pa hi, injo langa chu isei lou khat chu. Sokhet te chem chu. תו ריש דלת. Sokhet te chem bang chu, aneipa kingam ahi ti chu, חסרון כיס na. Aneipa kingam ahi chu. Mipi atamjo a kingam lou, aneipa a kingam. Ipi jeh ham tile, tun, sokhet te chem khu, sokhet pa in achem khu, salad atna aman nom lou hel ahi chu. A-it na, a-it na ahi chu. Hitobanga a-it thil chu hitale, a-it jeh a aset ding deilou jeh a, gakoidoh ding ho chu ama dinga asur ahi chu. Ale היתר um theilou ahi chu ama dinga chu. Thil danga aman nom lou ahitah jeh a chu, achoidoh ji jong umlou tin ahitai chu. Thil danga mang nom mi hile chun khohlou ahi chu. Tun, sahin chu, sokhet te chem chu, aman khoh poi ati ahile chun khohlou ahi chu. מחמת חסרון כיס category a um ahi vanga, aneipa kingam kit ahi chu. Aneipan amakpit toh amakpit lou a kingam kit ahi chu. וכל דין מוקצה מחמת חסרון כיס הוא רק בכלים שמלאכתם לאיסור. Tua מוקצה מחמת חסרון כיס jong hi jat ni a kihom u hena, tua isei ho pa hi, choidoh theilou, choile phalou iti pau hi hile, Sabbath nia man phalou ho ngen bou hi kit ahi chu. Tun, numeite thaomei detna khum khu na. Numeite thaomei khum nang khu, מחמת חסרון כיס a um ahi chu. Hilou a, thil mantam hi ahi chu, na-it ahi chu. Hiche bang chu, Sabbath nia bang kha khet keh na ding naneilou ahi chu. Naneilou jeh a chu, numeite thaomei khum chu nalah nakhen ahi chu. Na-it lou le chun khohlou ahi chu. Ahivang ama chu itobang lang panga um am, poster iti ho jong na. Poster Jerusalem lim hoitah a nakisem ahi chu. Hiche ho hi להיתר lang hi kit ahi chu ama hi. מוקצה מחמת חסרון כיס ahi jing vanga להיתר langa che intin, khat chu לאיסור langa che um ahi chu. Tua isei ho hi hile, tua isimdoh pau hi לאיסור lang pang hi chu. שמלאכתם לאיסור chu na. Anatoh ho, איסור lang pang ho, camera kiti ho, mobile kiti ho, phone kiti ho. אבל בכלים שמלאכתם להיתר um kit ahi chu. Tang na. Navet u chu na. כגון כלים יקרים העומדים לנוי. Na, לנוי ti chu incheina ho. לנוי ולכיסוי הבית, incheina ho ti ahi chu. Injep hoina ho, insuh hoina ho chu, לנוי ahoina dinga kisuh im. Hiche tobang ho chu hile chun להיתר hi ahi chu. Thil mantam ahi jing vang uva chu להיתר. ואינם עומדים לסחורה או למצווה. Amaho chu סחורה jong hilou. Juh ding thil jong hilou na. אין בהם דין מוקצה. Amaho chunga hi מוקצה umpoi ti chu. מותר לטלטל בשבת אף מחמת לצל. לצל ti pau chun ama protection tin ahi chu. Na. כלי שמלאכתו לאיסור pa chu polanga um. Nisa kho kho ding nadeilou, ahilouleh gun akho kho ding nadeilou. Min gukhan te nakichat jeh a, nagaladoh pa chu ama protection ahi chu. Ti chu לצל kiti ahi chu. Ama hina ding naven nom jeh a nalah pa chu lechel kiti tin. כדין כלי שמלאכתו להיתר. Ama pa chu tun poster ho chu. Poster ho chu מחמת חיסרון כיס a um jing vang uva, lechel dinga jong nalahdoh thei ding ahi chu. Ama protection dinga jong nakoidoh thei ding ahi chu. Lenoi ho, ipi ham thil cheina ho na, thil mantam hiu chu hijing jongle, amaho protection ding hijongle, nalahlut thei ahi ti chu. Imacha naman lou pi chu. Aset ding ven jeh a jong nalahlut thei ding ahi chu. Ajeh chu amaho hi להיתר lang side na um kit ahi chu. כלי שמלאכתו מוקצה מחמת חיסרון כיס itiu hi side ni anei chu. Khat chu איסור hi lang hi a, khat chu להיתר lang hi chu. להיתר lang pa chu hile מוקצה hi mong mong lou ahi jeh a chu, amaho protection dinga jong nalahlut thei, nachoi lele thei. Thiltul nabol thei ding ahi chu. אף על פי שיקרים ואהובים עליו וחס עליהם. A-it tah, adeitah thil ahi jing vang uva chu, חיסרון כיס ahi vanga, להיתר langa um thotho ding ahi chu. Thiltul abol thei. ואילו מקצת דברים שיש בהם דין מוקצה מחמת חיסרון כיס. חיסרון כיס hi a, מוקצה hi lang pang ho chu koi itobang bang ho ham. איגרת אוויר, telegram ho na. Telegram kiti le, lekhathot ho. Fax lekhathot ho. בולי דואר, דואר te stamp ho. Ipi stamp ham ipi ham. Ticket tabang, devek tabang pa ho. Hiche ho chu amaho hi מוקצה lang hi ahi chu. מחמת חיסרון כיס category a um uvin tin. Hiche lah a jong chu a side, hoilang side ham tile איסור lang pang hi ahi chu. חותמת kiti ho, גלוי דואר ריקות, דרכון, passport, ti ho, מצלמה, ניירות ערך, סכין של מילה, סכין או של שחיטה, סכין של סופרים, na, סופר stamp te achem u ho, horse blade u ho. שמתקנים בו עט הקולמוס, הקולמוס pau, amul pau na. שמקפידים עליהם שלא לעשות בהם תשמיש אחר. Hiche ho jouse a chu thil dang a kimang lou hel ahi chu. Thil dang a man ding a a-it ahi chu aneipa in ho tabang ho hi. Chuti ahi jeh a chu amaho hi איסור langa um u, check kiti ho jong, קלף של סופר, savun, סופר te, סופר stamp te thil jihna savun pa jong. תקליטים, recorder ho. כל אלה נקראים מוקצה מחמת חיסרון כיס. ואסור לטלטל אפילו לצורך גופם או לצורך מקום. Amaho hi לצורך מקום hihen lang, לצורך גופו hijongle, אסור לטלטל ati jing ahi chu. Nang khoh nasah lou chu khoh dih kit lou ahi chu. Na savun chu khoh poi nati ahile, khoh poi nati le chu khoh lou. Nang a kingam kit, mipi a kingam lou. Mi atamjon vang chu a-it nei chu, chu tabang thil dang a man ding. Atila chu, a-it nei vang chu, aladoh ngam jeh a chu, alunggel a chu, khoh poi ti mai, thiltul mo ta na. Petna ti a, anunga man lou le chun, khat מוקצה thotho kit chu la. Ama le ama kilhem chu la. יש אומרים שפמוטות עיקרי הערך שלו להדליקו בהם באותו שבת. Na, pamotot ti chu numei te thaomei detna ho, a glass pa ho, pamotin ho ho. נחשבים, hiche Shabbat na chu ama det lou ahi chu. נחשבים כמוקצה מחמת חיסרון כיס. Amaho hi מוקצה מחמת חיסרון כיס hintin. שמאחר והשימוש בהם הוא לשימוש אסור בשבת. Aman a, aman pet ta, aman ta ahile, איסור hitai chu. Shabbat ni a איסור ta. הוסיף ככלי שמלאכתו לאיסור. ושייך בו דין מוקצה מחמת חסרון כיס. Hiche a chu aman pet tah, aman tah ahi jeh a chu כלי שמלאכתו לאיסור ahung chi intin, ahivang chu adin pa chu, halacha pa chu ahile, מוקצה מחמת חסרון כיס din a lut ahi chu. ויש אומרים, דכיוון שאין עושים בפמוט עצמו שום איסור, רק מדליקים עליו, לא חשיב ככלי שמלאכתו לאיסור. Tun, hiche thaomei detna pamotin ho hi, isur bolna imacha kimang lou pi chu. Isur bolna imacha kimang lou, thaomei detna bou kimang ahi, ti ahi chu. וממילא אין בו דין מוקצה מחמת חסרון כיס. Achuti jeh a, ama hi מוקצה מחמת חסרון כיס category a um poi ti kit ahi chu. Poskim ni deot hung um ta tin ahi chu. Deot khat pa chun ahile, מחמת חסרון כיס a um e ati. Khat pan ahile, מחמת חסרון כיס a um poi ti chu. ומקילים כדבריהם יש לו על מה שישמעו. Tia chu, na choi le a, ipi le a, athaomei athi nunga chu. Na choi le a, ipi le a hijongle, kineppi thei Rav um e tin ahi chu. תכשיטים שבבית, כגון טבעת יהלום. תכשיטים ti chu jewellery ho na. Jewellery thil ho, כגון טבעות, khutbu, khutjungbu, יהלום, diamond. שרשרת זהב וכדומה, sanahi kiti ho. אף מקפידים עליהם שלא להשתמש בהם אלא לכיסוח הלובשם בלבד. Hiche midang ten thil dang aman lou hile chu. Kicheina kimang ahi chu. Kicheina a mang thil kimang ahi tah jeh a chu. אין להם דין מוקצה מחמת חסרון כיס. חסרון כיס a um pouve ti chu. Kicheina thil ho chu na. Thil mantam tah ahi chu, na itna, na itna chu. Thil dang a na man nom dih lou pi chu hijongle, thil dang a na man nom lou, thil mantam ga ahi chu. חסרון כיס a um le kilom tah ahi chu. Ahivang ahi poi ti chu. Ajeh chu, min kicheina man ahi jeh a chu. שהואיל ועומדים להשתמש בהם בשבת לכיסוח ולא למלאכה איסור. Hiche kicheina kimang, natohna kimang hilou jeh a. אין עליהם שם מוקצה. Amaho hi מוקצה family a umlou tin ahi chu. אך תכשיטים העומדים לסחורה ומקפיד שלא להשתמש בהם כלל. Ahivang a juh ding thil ahile vang na. Juh ding a na koi ahile vang chu, מחמת חסרון כיס a hung um mai thei chu, דין מוקצה מחמת חסרון כיס ti chu. Juh ding a na koi, nangma kicheina ding hilou. Na, juh ding a na koi ho ahile vang chu, adin chu ipi a um am? מוקצה מחמת חסרון כיס a um ahi chu. Nangma a mong mong ho, nangma na kicheina ding mong mong ho, asit jongle khoh na sah behseh lou ding, nanga hi ahi chu. Na, nanga hi vang, thil dang a na man nom lou pi chu jongle, min in jo le kichoh nom hih khante ti kichat ho chu le chu na juh nom ho chu hi a, juh ding ho chu hin tin. Tun, juh ding ho bang chu, tula thang le len koi hen lang, na, ahilou le kinot le le ta hen lang, sit lou ta hen lang le koiman choh nom talou ding ahi chu. Hichu, achi jeh a chu, adin chu ipi a um am, חסרון כיס a um kit ahi chu. Nanga pa vang chu חסרון כיס a um lou. Juh ding a na koi ho vang chu חסרון כיס a um ahi chu. Nanga hi pet tah chu מוקצה hilou ahi chu. Nanga hi lai sia chu מוקצה hi nailou. Chuchu, ipi ham, thil dang a na man kha nge nge ahile, acho di te, adei talou di, ahi jing ahile chun. A value nem leu jing ding ahile chun, מוקצה מחמת חסרון כיס a um ahi chu. דין מוקצה מחמת חסרון כיס תלוי בכבדם של הבעלים. Injai sei sei u chu. מוקצה מחמת חסרון כיס, anei te a kingam ahi ti chu. Anei ten a-it le a-it lou dan a kingam ahi chu. ולכן אם אין הבעלים מקפידים להשתמש בהם לדברים אחרים. Anei pa in thil dang a man ding a-it lou a, khoh asah lou ahile, לא הוו מוקצה לדידיה. מוקצה na kisim poi ti chu. Anei pan thil dang a man ding a-it lou po ahile מוקצה hilou hi. אף שאחרים מקפידים שלא להשתמש בחפץ זה לדברים אחרים. Midang hon ama thil nei pa chu, na, ama thil nei tabang cheh chu midang jong nei chu. Midang ho dinga vang chu it um tah thil hi chu hi jing jong le, nangma in na it lou pou le, mu che hi lou hi. מוקצה מחמת חסרון כיס, אסור לטלטלו בשבת אפילו אם צריך מקום למקום שחפץ עליו. Tai sei u chu. חסרון כיס chu na mun ngaichat na mun a bang na um. Ahile אסור לטלטל ti chu. או שצריך לגופו של החפץ. Ahilou le athil pa chu na ngaichat, ahilou le na ngaichat na mun a um jong le. Hi thei lou, לטלטול bol thei lou. וכל שכן שאסור לטלטל להעבירם מחמת לצל. Ama protection ding mong mong a jong. Ama protection mong mong ding a jong phal lou. לצורך מקום a jong hi thei lou. לצורך גופו a jong hi thei lou ama hi. כלי זכוכית שהוא מוקצה מחמת חסרון כיס. Glass kiti ho. Glass kiti ho ipi category a um am tile חסרון כיס a um. חסרון כיס a um ahivang a chu כגון כלי זכוכית יקר העומד לסחורה או שהכלי עומד למלאכת איסור. כלי שמלאכתו לאיסור, מוקצה מחמת חסרון כיס a um, glass juh ding a na koi hi. Juh ding a na koi chu thil dang a na man a ahilou ahile nangin theitui donna na ga man ahi chu. Nang na ga man tah le juh ding thil ahi jeh a chu koiman dei talou ding ahi chu. Na mansa ahi tah jeh a chu. Hitabang ho jong chu, achuti tah jeh a chu ama hi ipi category a um am tile מחמת חסרון כיס a um ahi chu. העומד ליפול לארץ. מותר לקלוטו באוויר כדי למנוע שבירתו. Hiche tabang chu hung kitang lha gu ahi chu mun khat a pat a. Hung kitah lha gu chu mat phalam, mat phalam thei chu. Huiya mat phale ti chu. Le, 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 de tin hi chu. Ve sim tang lai chu. מותר לקלוטו באוויר ti chu. כדי למנוע את שבירתו, akeh louna ding a chu na. מאחר שבלעו החי יצטרך אחר כך לטלטל את הרסיסים במקום שבני הבית מצויים ויש חשש שנזקו מהשברים. Ajeh chu ipi ham tile, chu kitang lha hen lang hile, chapang ho kisuhkhah lou thei chu. Tua hi, ipi ham, tia mat, na mat jing di, hi di lou ti dan chu. Na le, le, le di ti ham, na. Na le thei ahile, na le doh got di tin hi chu. Ahi thei chan a chu le doh got di tin hi chu. Ajeh chu ama hi. Ama chu, kitah lha a keh ahile, mi kitong kha thei ne na. Mi kitong kha thei hi jeh a chu, ven di hi ti chu. Sot doh thei ahile, sot doh di tin hi chu. Tua isi bang chu jan ha. Khap sai na. Even a chu ba'avir ti vala mat ding ahi ti hi. Tulai kitah lha ding, kitah lha ahile keh ding, akeh ahile mi kitong kha thei ding ahi jeh a chu na mat ding jeng e ti chu. Mo a chu ipi ham Dunlop kom lah ho hile chun, Dunlop lah chun na beh doh ding tin ahi chu. טוב. כלים העומדים לסחורה, הרי הם בכלל מוקצה מחמת חיסרון כיס. Juh ding thil ho chu, לסחורה ho chu na. סחורה ho chu hiting le chun, מוקצה מחמת חיסרון כיס dina um u. אף שראויים למלאכת ההיתר. Amaho natoh chu, leheter hi jing jongle, ti chu. Ipi ham leheter ho chu. Spoon, plate, kiti ho chu leheter hi ve chu. Ahivang juh ding thil hi chu, juh ding thil a nakoi hi chu nangin. Juh ding thil a nakoi laisea chu, ipi category a um uvam tile, khisaron kis a um uve chu. Ipi jeh ham nahet them a tua chu. Ajeh chu, juh dinga thil nakoi hi jeh a chu, nang naman nom lou hel ding ahi chu. Naman nom lou ding na it ahi chu. Achu laitah jeh a chu khisaron kis a um ahi chu. כל חשש עליהם שנמנע מלהשתמש בהן. Tua isei bang uva chu. Second hand a hung hilou na dinga chu. אבל אם אינו נמנע להשתמש בהם, מותר לטלטל בשבת. Khohsah lou le chu khoh poi ti chu. Nahet them a. Kong chu juh dinga nakoi chu hijongle. Kimang jongle khoh pon chu thotho nante nati ahile chun khoh dih poi ti chu. Hitabang a chu khoh nasah lou ahile chun mukche hilou jeng. Khoh nasah le mukche hi jeng. Isei bang uva chu hethem gu leu chun mukche מחמת חיסרון כיס pa hi anei pa kingam hi chu. Achu, thil jong chu. Nakhat a nalunggel a ti khuti ahile, ti jong chu umna chu jongle. Nasik lai sia chu pha e, ti chu. Na. המחמיר תבוא עליו ברכה, kiti ji kei ve ta. Halakha jouse. Hichea chun namachmir a strict lang pa nache le, bracha nachan ding kiti chu. Bol nom pa chun bol tave ta khoh lou pi chu. מוקצה מחמת חיסרון כיס jong chu, ka it poi tile, it da tave ta khoh dih lou chu. Asur a bol hi dih lou chu. A it lou pou ahile. A it teng le chun, hethem a. A thil it tah thil ahi teng le chun, a mukche hi ji ji chu. Hoilai pha u ta. Haite, kol, אולם אוכלים העומדים לסחורה. אוכלים na, thil neh thei ho. Neh thei thil ho juh dinga nakoi. אינם חשובים מוקצה כלל. Amaho hi juh ding thil hi jing jongle neh ding thil kiti chu. Neh thei thil juh dinga nakoi kiti chu. Mukche hi thei mong mong lou ahi chu. מותר לטלטל אפילו שלא לצורך כלל. Na ngaichat hi hi jing jongle, dop le le, chon le le thei ahi ti chu. ואוכלים שאינם ראויים לאכילה כמו שקדים מרים, שישועית שאינה מבושלת, הרי הם מוקצה מחמת גופם. Ahivanga chu neh thei hi, hijongle apet pet a neh thei lou ho. Na, itobang ho chu ham, שקדים akha ho ho. שקדים akha ho ban le sweets. Tua bemu pa ho. שקד chu khaga hi ding chu la khaga tabang ba. Ti hiche pa chu akha ve ta, akha um e ti chu. Seaweed na, seaweed chu mi fa la tong han hen tin, be tabang hin tin, be hi tep tep a kitan na, hung um ji ve ta mana ting le, hiche ho khu, hiche ho khu hi le chun, asila ni lou, asila kini kimo ni ngai lou hi jeh a chu. Hiche tabang ho vel, akihun nai lou na. Kihun min nai lou. Hiche chu mukche hi kit ahi chu. מוקצה מחמת גופו hi kit ahi chu. Pet a neh thei ho chu hile chun mukche hilou intin. Pet a neh thei lou ho. Hun ngai ho. Tun khat seipeh le veng. Sabbath ni le hin. הסרתם עירבתם הדליקו את הנר tia kisei khu la na le. Kabbalat Shabbat na khu. Bame mat le kin isim na va khu. Achaina lama khu. Inkote koma Sabbath ni le, na inkote thil thum nadoh ding ahi kiti chu. Ve'isartem eravtem hadliku et haner, hiche thil thum hi Sabbath ni kigin ni le, Friday ni le, mipa in, insunga phon ding ahi ti chu. Hafrashat challah, truma bol ding ho nalah khen u hitam, maaser bol ding ho nalah khen u hitam anche ho chunga chu. Na fridge sunga chu anche um ahi chu. Anche um, ahilou le thei, komla ham kahepoi, chong chu um, isur na, maaser nabol nailou. Maaser nabol nailou ho chu Sabbath ni le mukche hi ahi chu. Maaser kibol lou kiti chu neh phal lou hi ahi chu. Achuti jeh a mukche category a um jing ahi chu. Thei hi jing vanga chu. Hijeh a chu isartem, eravtem, hadliku et haner tia kiphong ji ahi chu. Fridge a ho chu soma khat napeh tauve mo, maaser nabol tauve mo, tia kiphong in tin. Chuteng le chun fridge jong nagol toh ding ahi ti chu. Fridge jong nagol toh ding in tin, fridge a bang chu example a. Alu chu le fridge a kikoi lou pi chu jong le example a chu. Alu hi mukche ahi chu Sabbath ni dinga. Ajeh chu asil khu gane tang nahi be be ta chun. Asil a neh thei lou ho hi tia um. Asung langa chu tomato um ahi chu. Sabbath ni a chu salad na at got tomato na ngaichat jeh a chu alu chu nakhin in tin tomato nalah doh ahi chu. Mukche nabol ahi chu, chipet tang chu. Hijeh a chu Friday ni le ipi ti kigin ding ham, mukche ho chu sungla koi ding, mukche lou ho pola koi ding. Hichang chu Sabbath kiginna khat ahi chu. Ahile, chulai dukan dong ho a thangpi a, akicho ho, akipichai, akikhatsa ta chu na. Suk nga bou ya na. Nang bung a nahu na nalo ho na. Suk nga ho, chu ho, chu chu. Tu ho, pa nga ho, chu ho na. Lo le loi pai, thei ga an phu ho, ta sung lo chu, chu. Chu chu bang chu, soma khat napeh tokah naneh thei lou hi chu. Naneh thei lou hi jeh a chu, neh thei lou chu, thamdoh phal lou, mukche hi jing ahi chu. Neh thei thil hi nau chu, na. An hi nau chu hijongle, soma khat napeh nailou jeh a chu, naneh thei nailou hi jeh a chu, mukche hi nalai ahi chu. Tua isei bang bang ma chu, asil a neh thei lou ho. Asil a neh thei lou ho chu mukche din ahi ve ti chu. Nakhon. Tua, hiche hi fridge jong na, Sabbath ni le Friday ni le vettup ji jing ahi chu. Chong chu mitzvah khat ahi chu, Sabbath ginna mitzvah khat ahi chu. Nga gol toh ding. Mukche dom ho chu ning khat na thamlou lou ding a ga koi thei ahile koi ding. Tua isei u chu. Hiche tabang chu ipi category a um am? Alu sil ho chu. Chia formula bou, chia formula bou cha. Hello, a category sei ho chu mukche, kli shemelachto le'issur, leheter, muhramat gufo, chisaron kis iti ho la chu. Hoilai pen chu hidem? Lo, kli lou pi ama. Ama hi manchah jong kit lou. Neh thei hi kit lou. Asil hi jeh a chu neh thei hilou, jena le. Ale ipi hi o. Athumna pa isei chu gufo, mukche mechamat gufo hi chu. Mukche mechamat gufo chu na ngaichatna muna na um jongle ladoh thei lou hi tiu chu na. Ale na fridge sunga chun mukche mechamat gufo na um tai. Ipi na bol ding ta, tomato na lah nom tinten ahi jeh a chu. Ipi ngai am iti ahile, le kela'achar yad na bol ding ahi chu. Kela'achar yad chu ipi ta, itobang bang chu kela'achar yad hithei am iti le, tomato seh seh chu na ga toh kha thei a, na. A tomato jal a chu kikhin kha le vang chu khoh lou ahi chu. A tomato na khin jal a ama kikhin pa chu khoh lou ahi chu. A tomato khin masa lou a, alu na khin masat chu bui ahi chu. Ahile, molkang khat in kikhin. Molkang jong chu na khut na man ta, na kiu na man ngai ahi chu. Kela'achar yad na man ngai ahi chu. Hilou fork jong chu khut hi thotho ahi chu. Khut a na bol tin hi thotho ahi chu. Mukche hi jeh a chu ipi a, ipi a hi jong la ka tin na. Tua chu mukche hi ta jeh a chu leheter pa jal a bou chu kitol ding tin ahi chu. Leheter pa tomato, tomato pa jal a bou na khin thei tin ahi chu. Mukche lou pa jal a chu akikhin chu ahi thei. Khat pa chu la, la kichai chu. Abom kai doh a, tomato chu thamai la kichai chu. Chu ha lo. Ipi na ti u Kim. Molkang ham, i keng ham khat a ga khin doh. Keng a chu khoh lou e, molkang a chu khoh e chu. Fridge sunga thil chu la keng a i tin. Keng a chu khoh lou na. Keng a chu khoh lou. Keng a hi ipi jong le khoh lou e chu. Sum hi jong le khoh lou e chu. Keng kiti hi gufo hi chu. Chu hi. Tiltul ba gufo hi keng hi chu. Tiltul ba gufo ta popo khut hilou popo. Na, khut hilou popo hi gufo kiti in tin. Tun example khat kina jong lupna chunga bang chu purse ana um tai chu. Purse na um ahilou le, phone ham khat jong na um e chu. Chu gufo ahi thei chu. Gufo hi ima jouse mu ta rei chu. Gufo hi ima jouse ana man thei. Lupna chunga na um a, na neh lha ding e chu te. Sum, lampi la sum, million dollar bang na mu ahile. Keng a na thai doh ding tin hi chu. Tun, ole, hoi Absalom a hon na ga chi phei ahile, million dollar a sa. Million dollar lom changa na um e chu. Khut na la phal lou hi jeh chu keng a bachat na. Gufo na man ding, ban le tiltu min hachat. Aning lang khat a na thai doh ding. Aning khat a na koi doh ding in tin. Motzei Shabbat le na kila doh thei na. Ahilou le sunlhum kei na inko va na ki duty na kipuh lha thei chu. Tov. Tua i sei u chu, tua in sei sei le hung kijen na khat chu. Tua mukche iti pau, mukche mekhamat gufo hi jing jong le, ale heter pa jal a chu na, i sei bang ba chu. Ale heter pa jal a hite he, khin doh thei chu te he. Ale heter pa na la i chu te he, tomato chi na la i chu. Tomato in hichi alu tu te a hit la i chu. Chu ipi ji ham te le, Mordecai te khun, horseradish ati u ha, pi ha. Lou thul kang, lou pita mo. Ankam til nei. Ankam til nei tabang khat khu um ve ta. Hichu hu amo in min be, ahun min un tin, nilang lai fridge an um masanga chu ahun min uva, min behseh jep lou a hu hun uvin tin, atum uva, hite ho toh hoitah a atum uvin tin, Sabbath lut masanga khu lei a vui ji uve chu. Lei a vui u na, lei a khu khu mu a, akai doh na ding khat asem uva. Lei a vui uva, Sabbath ni le, Seudat Shlishi dinga neh dinga koi ji uve chu. Seudat Shlishi ding kon le, akaina a chu kakai uve chu ti ahi. Akakai uva ahile, lei chu ipi kiti a. Lei chu ipi ha. Ipi category ha. Gufo. Mukche mekhamat gufo hi chu, lei chu na. Ama hi manchah jong hilou, neh thei jong hilou, hijeh chu gufo hi chu. Mukche mekhamat gufo pa chu, hichi le heter pa jal a chu, mukche mekhamat gufo ho chu kikhen ahi chu ti ahi. Mutar ahi chu, tabang chu. Ale heter pa na toh kha masat na hile chun kho lou ahi chu. A gufo pa na kakhen masat pa chu bui itiu chu. Tichu kisei chu la ta chu. Ta sei chu nga neh dan ho jong hi kibang chu la na. Ani pa bou chu ni tuni ahile chun kho lou a, aling la lou masa a, ni hile chun boi kit na. Tov. Hijat sim doh ta khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko. Chaina di. Tua i sei Chaf Tet chu chaina lou piu na. Aval kemach ti chu. Moida ho. Keivan sheraui le'ochlo im ta'arovet sukar. Kemach Moida ho chu hile chu mukche hi poi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile ama hi asel a jong sugar toh hala neh thei ahi ti chu. Moida ho. Neh mo lou pia. Sugar toh halin nang neh thei jing ahi chu. Mutar letaltel beshabat, na. וקמח רגיל, וכן תפוחי אדמה חיים שאינם ראויים לאוכלם כמות שהם נכון להחמיר שלא לטלטל בשבת. Tua isei mo u. קמח chu maida na. קמח. קמח מצה ti chu. מצה maida. Itobang hidiam kamu kha dih lou pi ken na. קמח רגיל hi ahile. קמח רגיל pa hi ahile, regular pa hi ahile, hichepa vang chu hithei lou hintin. Tua קמח מצה pa hi ahile, tua isei bang uva chu na. Sugar toh hala ding thei ahi ti chu. Tua קמח רגיל pa numei ten bread semna nei pau hi. Hichepa hi ahile hithei lou ahi chu. Hichepa hi ahile chu hithei lou. Hichepa toh. Matcha semna di maida khu lou. Matcha aminsa khu athah he diuva packet na um kit chu. Hilou aminsa hile chun kho lou pi chu. Tua a קמח mong mong, a קמח mong mong maida, matcha kisemna ding קמח mong mong pa khu chu. Pesach sunga jong na matcha bei ahile, hiche קמח a kona chu na kisem thei chu. כשר לפסח ti ni chu. Pia. חמץ jao lou ti ni chu. טוב. Ale tun hiche קמח רגיל toh תפוחי אדמה, alu isei ho chu na. Hiche vang chu asil hi jeh a chu neh thei lou hi jeh uva מוקצה ahi ti chu. טלטול bol phal lou. A last na dingin, אתרוגי מצווה העומדים לסחורה. Ethok juh dinga um. Juh dinga na koi. הם מוקצה מחמת חסרון כיס. Amaho hi מוקצה מחמת חסרון כיס ahiuve ti chu. אולם אם אינו מקפיד להרוויח באתרוגים אלה, אין להם דין מוקצה בשבת אף סמוכה לכך. Aman kho asah lou ahile, vang kho poi ti kit nei chu, isei bang uva chu na. Hethem a. Ethok chu asil a neh jing thei chu. Juh dinga na koi chu, lulav. Sukkot ko, Sukkot masang. Juh ding thil ahi jeh a chu na. Juh ding thil ahi jeh a chu thil dang a na ga man kha, na ga choi le kha ahile. Achu ding ten adei lou kha thei ding dinmun a nangin lunggel na nei ahile ti chu. טלטול bol phal lou. Na nei lou le chun, טלטול bol phal. טוב. Chen chun nga phot utin na. Seidoh ho chu Pathen in phatthei boh peh hen lang. Sabbath ni ahi ding dol ta iman theina ding uvin. I halakha, Sabbath halakha ijil jal uvin na. Pathen in phatthei boh tahen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.